Raseuki tanyoe hana bisa icok lé gob, raseuki gob hana jeuet tacok tanyoe. Meunyoe hana timang batén tanyoe tang nyoe kakak, tatudoh gob nyang kon-kon, abang. Nyoe ka ipeukeunong keudè lôn, ka iboh kuburan, tanoh kuburan, nyoe lagèe nyan. Nyoe payah tasiram. Nyang ujong-ujong kon dukon cit meu'en teuk. Bèk lé, hana. Kon kareuna ipeudong keudè jih tanyoe kureueng lagot, tapi peue cit kareuna memang cit ka kureueng lagot maka ipeudong keudè jih. Hana istilah raseuki tanyoe bisa icok lé gob, han, tak akan pernah tertukar adanya. Lakoe tanyoe han pernah iteucok lé gob, meunyoe nyan lakoe tanyoe, meunyoe ka icok lé gob, berarti ka habéh lakoe tanyoe, ka jeuet keu lakoe gob, habéh. Iji singkat dong cerita, hana panyang-panyang iji. Hana panyang-panyang. Ata tanyoe. Ata gob hana bisa tacok keu tanyoe. Cit ka meunan. Nyang bak tanyoe kadang kakak gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Nyoe malam nyoe contoh. Nyoe boh u nyang na ikeue lôn nyoe. Peue ka teuntèe raseuki lôn? Gohlom. Takalon teuk soe nyang jih. Teuk lheueh dakwah takalon teuk soe nyang jih. Gohlom teuntèe nyoe. Nyang ka bak tanyoe gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Betapa banyak orang yang menyiapkan hartanya untuk masa tua, sebelum sampai masa tua dia meninggal dunia, harta dia tinggalkan. Belum sempat dia menikmati harta yang mereka kumpulkan, tapi nyawa geucabot lé Allah Taala bak watèe nyan, menjadilah harta itu hak ahli warisnya. Ramé tanyoe. Keudè nyang tapeugèt padit boh pintoe, rumoh nyang tapeugèt padit boh ka, hantom pernah tateumé duek lam rumoh nyan. Raseuki nyan berarti gohlom teumé tanikmati, walaupun nyan ata tanyoe. Makanya, Bapak Ibu tuan bandum, raseuki nyoe hana peue tameumbong-mbong, hana peue tamubungèh-bungèh. Dubna geujok, nyan cok. Miet, cok miet. Le, cok le. Lé nyan cok jih. Sebab dilèe kon, di zaman sahabat Nabi dulu, sahabat Nabi nyan na cit nyang gasien. Sahabat Nabi na cit nyang gasien. Na nyang kaya, na nyang gasien. Jadi watèe nyan, nyang gasien-gasien mupakat teuk awaknyan. Nyoe sang udép lam donya, Allah hana adé nyoe. Peujeuet. Ureueng kaya mangat i donya, mangat le pahala di akhirat. Kemudian tanyoe lheueh meukarat i donya, ban beungoh tabeudôh tajak u pasai mita raseuki. Kemudian lheueh nyan kon di akhirat pih miet pahala tanyoe. Nyoe hana adé lagèe nyoe. Padahai meunyoe ka mangat di donya, bèklah that-that mangat di akhirat. Meunyoe ka susah di donya, beumangat di akhirat. Nyoe tanyoe nyang gasien, susah di donya, miet pahala lom di akhirat. Nyoe payah meungadu bak baginda Nabi. Hana bisa meunoe udép nyoe. Hana adé Tuhan. Jeuet tajak bak Nabi. Soe marit enteuk? Lôn peugah haba ngon Nabi, kheun lé keutua. Beurangkat bak Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kheun lé Nabi. Piôh gét. Tamong, duek meulingka nyang gasien mandum, gasien mandum. Watèe ka duek ngon Nabi, kalon bak muka Nabi, bak wajah Nabi, hana soe beurani marit. Meusah-meusah teuk. Oke, marit sidroe. "Ya Rasul, kedatangan kamoe keunoe, ya Rasulullah, sebenarnya bukan untuk memprotes, untuk meluruskan saja." Maksud jih? Rasa-rasai Tuhan hana adil, ya Rasulullah. Kenapa? Nyoe, ya Rasulullah, kamoe gasien. Di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Na hamba Allah nyang kaya, di donya mangat, di akhirat awak le pahala. Maksud jih, meunoe, ya Rasulullah. Ketika ureueng kaya seumayang, kamoe seumayang. Ureueng kaya kemudian puasa, kamoe puasa. Ureueng kaya tahajud, kamoe tahajud. Tapi na saboh amalan bak ureueng kaya, ya Rasulullah, yang kami tak bisa berbuat apa-apa, cuman menengok dari belakang. Ketika mereka menginfakkan harta mereka di jalan Allah, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin, peugét nyoe, peugét jih, bloe tombak, kemudian bloe alat perang, sehingga mengalir pahala untuk mereka. Di donya awaknyan mangat, ya Rasulullah, di akhirat rayeuk pahala. Kamoe di donya inoe meukarat udép, di akhirat miet pahala. Hana adé lagèe nyoe, wahai baginda Nabi. Nabi tersenyum. Oh, nyan. Awak nyoe keuneuk rayeuk pahala cit. Iyalah. Kamoe dak jeuet beusama cit walaupun susah kamoe di donya inoe, di akhirat dak jeuet beusama cit pahala ngon awak nyan. Oke, kheun lé Nabi meunoe. Nyoe na amalan kujok keu awak nyoe nyang pahalanya sadub ngon pahala ureuëng kaya meuseudeukah. Walaupun mereka banyak bersedekah, sama pahalanya di hadapan Allah bila kalian mau amalkan amalan ini. Kamoe tem, ya Rasulullah. Lheueh seumayang wajéb baca Allah, subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Nyan dong baca sabe. Lheueh seumayang wajéb baca nyan, lheueh seumayang wajéb baca nyan, lheueh seumayang wajéb baca nyan. Insya Allah pahalanya nanti sama besarnya dengan infak dan sedekahnya orang-orang kaya. Alhamdulillah. Makasih ya Rasulullah. Gét. Kheun lé ureuëng gasien, ya Rasul. Nyoe bék peugah-peugah bak ureuëng kaya amalan nyoe, Rasul. Khusus untuk kamoe dong, awak ka na hareuta. Bak kamoe dong peubuet nyoe. Nabi tersenyum. Angkatlah pulang. Ha? Jadi lheueh jamaah, ureuëng kaya sahabat-sahabat nyang gasien bunoe kon lheueh jamaah, langsung aju minah-minah teumpat untuk wirid. Meusah-meusah hana teuga-teuga su, mangat bék deungoe lé ureuëng kaya. Minah aju. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Siuroe dua uroe, lhée uroe peuet uroe, siminggu dua minggu. Kan ikalon lé ureuëng kaya. Pakon awak minah-minah meusah-meusah. Akhé teupeue lé ureuëng kaya na amalan geujok lé Nabi. Meugeubaca até lé ureuëng kaya mah. Ureuëng kaya lheueh jamaah hana minah dan hana peubiet su inan ju. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullah. La hana ya Rabbana, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah." Deungoe lé ureuëng gasien. Ka icok ata tanyoe. Ini tidak bisa kita biarkan ini. Mereka menginfakkan harta tasbih kita juga mereka ambil, kelewatan betul mereka. Beudôh ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya. "Bang, nyoe nyang teubaca nyoe ata kamoe. Keupeue awak cok awak nyoe? Nyan amalan kamoe geujok lé Nabi. Jadi, engkeu awak nyoe ka na hareuta, bék lé cok nyan, nyan keuh nyang keu kamoe. Hareuta, singoh sama di akhirat, walaupun di donya agak-agak beda." Kheun lé ureuëng kaya, amalan nyan ata awak nyoe, man lidah, ha, lidah soe? Kon beutôi lidah bang, tapi bék lé bang baca nyan, bang baca peue laén gitu. Geuh nyoe kheun lé ureuëng kaya. Teukeudi umpamanya sedekah kami tak diterima oleh Allah, barangkali boleh jadi mungkin tasbih kami ini yang diterima oleh Allah Taala singoh di akhirat. Jadi untuk amalan nyoe paki lagée nyan cit ka meunan. Kamoe ka kamoe amal ju, tiek tambang. Hana geuteurimong seudeukah, kadang geuteurimong nyoe, hana geuteurimong nyoe, kadang geuteurimong seudeukah. Kheun lé ureuëng gasien payah dah awak ka. Oh keuh, meusaho ureuëng gasien beurangkat bak Nabi lom, meungadu bak Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Hana lé ya Rasulullah." "Na lé peue?" "Ka icok lé awak ah." "Peue icok?" "Subhanallah nyan. Amalan untuk kamoe nyan ka icok lé ureuëng kaya ya Rasulullah. Harta mereka punya, amalan mereka ambil. Mandum keu awak nyan, kamoe peue tinggai?" Oh, Nabi tersenyum. Geuhôi lé Nabi. "Nah, duduk. Duduk kalian semuanya. Duduk, duduk." Duduk. Kheun lé Nabi meunoe. "Wahai sahabat-sahabat lôn yang dimuliakan Allah, nyoe ingat, orang kaya, kaya itu anugerah daripada Allah. Miskin itu pemberian Allah. Bandum dasarnya dari Allah. Ureuëng kaya nyang dermawan, ureuëng kaya nyang bersyukur, ngon ureuëng gasien nyang sabar, itu sama nanti posisinya di hadapan Allah. Ureuëng kaya, syukur. Tanyoe nyang gasien, sabar. Meunyoe ék meunoe, maka ureuëng kaya nyang bersyukur, ureuëng gasien nyang sabar, sama posisinya nanti di hadapan Allah." "Meunan ya Rasulullah?" "Ijih na plus minus. Ureuëng kaya mangat di donya, meukarat di akhirat untuk peutanggung jaweueb. Tanyoe nyang gasien meukarat di donya, lapang tanyoe di akhirat." Singoh kon harta nyang tapeusapat nyoe, abang, akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala. Dari mana dan ke mana kita pergunakannya? Ureuëng kaya nyang le hareuta kon nyan teungoh meutapih-tapih di akhirat. Tadi umu 70 thon malaikat. Pat tinggai? Lam rhueng malaikat. Tadi na hareuta sekian triliun malaikat. Le dak ko? Mang le malaikat. Moto padum boh? Lapan malaikat. Tapeue-peue? Na moto truk lhèe boh malaikat. Moto truk padum tabloe? 300 juta saboh malaikat. Pat tacok péng? Panen sawit malaikat. Sawit soe ka panen? Sawit lôn malaikat. Pat ka pula sawit? Meulaboh malaikat. Padum ka bloe tanoh sawit? 600 juta malaikat. Pat ka cok péng 600 juta? Meunang proyek malaikat. Proyek peue meunang ka? Peugèt meuseugit malaikat. Ka peugèt meuseugit ka teumé bloe tanoh. Le cit lagèe nyan malaikat. Nyan saboh. Meuputa-puta bak sot geutanyoe. Meuputa-puta bak sot. Baru satu. Gohlom keureudit, gohlom rumoh, gohlom rumah kos nyang kita bangun. Nyan nyang tanyong singoh. Tanyong ureuëng gasien peue tanyong cit tan. Dari pat? Lam rhueng. Padum umu? 70. Padum na hareuta? Hana. Memang hana. Moto? Hana. Rumoh? Saboh malaikat. Padum péng peugèt rumoh? Bantuan desa. Wah, ya, ya. Tanoh teumpat ka peudong rumoh, peudong ka bloe? Hibah gob. Peue keureuja ka? Ceumeucah malaikat. Peue kaca? Lampôh gob. Ngon peue kaca? Ngon parang. Padum ka bloe parang? Ureuëng po lampôh jeuet malaikat. Ini malaikat anco dak bang, bang. Aneh, aneh, anco, anco, aneh, aneh. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong lam syeuruga nyan. Inan keuh ureuëng kaya, tengok ureuëng gasien jipeuék bulèe maté bak ureuëng kaya. Jangan kalian anggap kami yang miskin ini nantinya akan meulapuih-lapuih. Gohlom teuntèe. Di donya jih awak nyoe yue kamoe. Bak tanyoe ureuëng gasien kon sasaran ureuëng kaya tanyoe. Teumpat keureuja tanyoe bak ureuëng kaya. Nyang inan keuh lagèe nyoe, ibu nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe ibu atô tanyoe. Maki bandum peugèt tanyoe keureuja bak cit ka lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe ka boh, nyoe lagèe nyoe ka boh, nyoe tanyoe hana timang, nyoe dua nyoe lagèe nyoe ka peuék. Kemudian nyoe taloe nyoe keudè ka peuék, kemudian nyoe orang nyoe hana timang ka peuék keudè, tanyoe nyang hana nyoe, ya pak gèt pak o pak, sama pak pak lagèe nyan kon nyan tanyoe. Tanyoe kon pak pak nyoe jua. Nggak, mak, insya Allah, Pak. Jeuet, Pak. Hana peue, Pak. Nyoe, tahu, insya Allah, tu, Pak. Dah, Pak. Ya, dah, Pak. Kon lagèe nyan tanyoe. Tapi singoh di akhirat, ingat kalian yang kaya-kaya. Ketika orang miskin masuk ke surga, ha, inan keuh jipeuék bulèe maté. Ha, karat. Tinggai tanyoe. Akhirnya. Maka tanyoe hana peue yo keu gasien. Hana peue yo tanyoe keu hana kureueng mampu. Allah tak akan pernah meninggalkan kita. Hana abéh raseuki tanyoe meunyoe mantong nyawöng di dalam badan. Hana peue ragu. Keureuja aju. Na lakoe gasien slow. Na masalah. Nah, ya. Ya. Yang pertama. Yang kedua, yang kedua. Ureuëng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, tengoklah kepada seorang wanita yang mendapat keridhaan daripada suaminya. Ibu-ibu, ureuëng inong nyang meuteumé ridha lakoe, singoh jeuet keu asoe syeuruga. Teuntèe barang keunoe nyoe. Ureuëng inong meuteumé ridha lakoe, teuntèe sudah barang teuntu sidroe inong nyang taat keu lakoe. Ureuëng inong nyang patéh keu lakoe. Iya, keunyoe, iya, keunyoe. Itanyoe kadang-kadang lagèe nyoe. Ilôn barô kupatéh keu lakoe lôn teungku, lakoe lôn bri patéh cit keu lôn. Ilôn kuboh yum lakoe, lakoe bri boh yum cit lôn. Kemudian lôn kudeungoe lakoe, lakoe bri deungoe cit lôn. Lam agama kon lagèe nyan. Kon. Inong wajéb patéh keu lakoe seulama tak diperintahkan kepada maksiat kepada Allah. Lakoe na wajéb patéh peurintah inong keu inong? Han. Inong wajéb taát keu lakoe, lakoe pun wajéb taát bak inong, tak. Salah kaprahnya kita begitu. Inoe keu salah kaprah tanyoe. Inong taát keu lakoe, lakoe beutaát cit bak inong. Inong patéh keu lakoe, lakoe beupatéh cit keu inong. Oh, bak awai lom. Kon meunan. Inong wajéb taát bak lakoe, lakoe wajéb jaga inong. Inong wajéb patéh keu lakoe, lakoe hana wajéb patéh keu jinoe, kamu balek, bang. Ka tanyoe wajéb patéh keu jih. Iji hom. Ya kan? Sebenarnya tak usah, hana payah. Tanyoe keumeubloe keudè, keumeubloe tanoh, hana payah peugah bak inong. Tapi tanyoe jinoe tamupakat ngon inong, padahai mupakat na tadi. Singoh na mupakat lé, bloe ju. Lôn kubloe rumoh saboh, Teungku. Idéh, Teungku. Bloe ju, hana kumupakat ngon inong lôn, Teungku. Hana masalah, sah, Teungku, sah. Hai tem woe inong lôn keunan, Teungku, kiban. Mija inong laén, puwoe inong laén keunan. Selamat tanyoe. Rumoh nyoe jih jaga, rumoh jih inong saboh teuk. Ha, tanyoe, idot inoe woe keudéh, idot idéh woe keunoe. Dua boh gang meuteumé tanyoe. Selamat tanyoe. Itu. Tap, tap, guys. Inong wajéb patéh keu lakoe, lakoe hana wajéb patéh keu inong. Oh, nyan mangat ta-agam lagèe nyan, Teungku, kakak. Hana mangat kamoe agam. Mungkin suami kita itu, mungkin suami kalian tak pernah berterus terang kepada kalian nyoe malam ini, nyoe malam nyoe, lôn sebagai perwakilan lakoe awak nyoe yang kesekian tahun sudah menderita, ha, nyoe akan lôn utarakan bak awak nyoe. Cok, cok ni, rubah. Ha. Kan? Cuba dengar bagi. Jak bak mak jadi. Jak bak mak. Ha. Dia kalon-kalon kena. Malé mak ai. Ya. Bèk awak nyoe anggap kamoe agam mangat han. 3 minggu jeuet awak nyoe keu ureueng agam, teusuet lunggung awak nyoe. Ha, awak nyoe. Kamoe hai cit, Teungku, tak kami pungkiri itu benar, kalian lelah, kalian capek, iya. Tapi beda hék inong ngon hék agam. Inong saboh hék, teunaga. Tapi kamoe agam dua kamoe tanggong, kakak. Teunaga kami hék, kemudian lheueh nyan pikiran kamoe hék. Uroe kamoe keureuja, malam kamoe seumiké. Dubnan. Pakon lakoe tanyoe hai tem teungeut malam, padahai uroe hék seumiké. Au kalian. Tak pernah kami utarakan ini kepada kalian. Kalian nggak ngerti tentang hal ini. Kamoe tanggong, sekian puluh tahun sudah kami tanggung sendiri. Meutanggong. I kamoe agam thôn 2026, thôn 2035 ka kamoe piké paki keuadaan. Kamoe press pikiran kamoe untuk thôn 2035 kamoe mé jinoe. Press. Uroe keureuja, malam press. Makai ureueng agam ramé pungo. Sebab pakon dipaksa piké, ha, iteun putôh, keunong LCD, anco. Ya kan? Toh ramé that agam pungo kan? Inoe tanyoe inoe ibu bapak, toh ramé agam pungo ngon inoe. Nyoe tajak Rumah Sakit Zainal Abidin, takalon idéh, toh ramé inong pungo ngon agam idéh. Ramé agam. 85% agam pungo. Pakon? Ha, iteun. Bak piké keu awak nyoe. Nyoe meunyoe tanyoe inoe contoh, inoe contoh. Putôh breuh di rumoh, putôh breuh di rumoh. Beras kita habis di rumah. Nyoe watèe habéh breuh di rumoh, lakoe meungadu bak inong, peue inong meungadu bak lakoe? Inong meungadu bak lakoe, kok hana mungkin lakoe jak peugah bak inong, "Dek, beras habis, tolonglah cari." Jahanam lakoe nyoe. Nyang biasa peue, "Bang, breuh habéh. Pak, beras habis, cari." Nyoe hana bisa kamoe peugah laén inan. "Bang, breuh habéh, mita." "Hai lôn, mita." Inan keutuduek kamoe, kamoe teupiké, "Ya Allah, ya Tuhanku, ho kumita breuh dua hari malam nyoe." Pat keudè toh kumutang bak keudè jih, ka ék takutang meulewat, han kupeujeuet lé keunan. Pat kumita dua aré, pat kumita dua aré, pat kumita dua aré. Inong kadang-kadang itimoh lam pikeran nyoe, iték soe kupuplueng siat ilée. Terkadang laki itu maksiat di luar sana, kakak, bukan karena kemauan diri pribadinya, tapi tuntutan keluarganya. Maka nyang baru-baru nyoe beusoe Jumatan gadôh bak tanyoe inoe. Halte bus nyang nyan na cit ipuplueng. Kon lé tunggah gob. Nyang kadang cit keu nyan na mita bu siaré kadang. Maki dah peugét masikan lagée nyan, man na salah teungku, nyang salah tak salah. Nyang puplueng, puplueng ju lagée nyan, nyang salah, salah ju lagée nyan. Pokoknya nyang kamoe tanggong, kakak. Inong nyoe hana trok 5 thon ukeue ipike, 80% ureueng inong iseumiké kakak ibu kon ét singoh beungoh. Bujok kalon. Singoh peuteumam bu, singoh peuteumam bu, singoh peuteumam bu, singoh peuteumam bu. Ma meunyoe ét na ipike, pajan pungo, pajan pungo. Di kamoe trok keudeh. Bukan cuma di dunia kami lelah, kakak, di akhirat nanti kami juga kami pertanggungjawabkan kalian di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin. Nyoe inoe tanyoe abang, beugét-gét. Inong buka ulée, buka aurat. Buka aurat inong, inong tanggong desya. Peudie inong buka aurat, tanyoe agam nyang tanggong desya. Inong tinggai seumayang, inong tanggong desya. Peudie inong tinggai seumayang, tanyoe nyang tanggong desya. Inong hana carông seumayang, inong tanggong desya. Tapeudie inong hana carông seumayang, tanyoe lakoe nyang tanggong desya. Ingat ya. Maka bék tapikir nyoe ka yakin bak masjid, kemudian jamaah limong boh watée, majelis taklim tahadir, pat na zikir na tanyoe, pat na tawajoh na tanyoe inan. Di ketika istri kita tak pandai tentang fardhu ain di rumah, maka kita akan terjerat di hadapan Allah nanti di akhirat. Tak bisa kita membebaskan diri kita. Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum. Yang kedua, wa ahlikum nara. Jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Maka malam nyoe untuk ujoe tes Fatihah inong tanyoe. Ujoe tes tahajud inong tanyoe, timang peuhan. Betapa lama sudah kita melalaikan kewajiban kita untuk mendidik istri tentang fardhu ain nyoe. Tes. Baca Fatihah sigoe di, malée lôn. Kalon bak bintéh. Lôn kalon blah jih. Bismillahirrahmanirrahim. Mak ancu dak kau. Hana ipeurunoe lé mak agah awai. Hani keulinong nyoe. Peurunoe. Ma meunyoe lôn hana carông teungku, kiban teungku, wajéb bagi sidroe lakoe mita teungku peurunoe inong. Tapi ngon catatan, bék mita teungku nyang leubeh ganteng dari tanyoe. Hayeu tanyoe donya laén dak ka. Enteuk hai tem inong tanyoe, brek-brek mata teungku. Hai tem teungku, kleuet mata inong, kan gura cit. Mitalah teungku-teungku nyang agak-agak laye biu. Ya, ya, biu. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan cuma di dunia. Di akhirat nanti kami juga mempertanggungjawabkan kalian. Maka ketika dakwah awak nyoe lakoe, lakoe dakwah ngon inong, sebenarnya nyoe kakak ibu bukan semakin kalian menang, tapi peucit semakin membuat kalian jauh daripada surganya Allah. Dilée kakak, nyoe satu cerita ada nyoe padit boh. Dilée, dilée, dulu, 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 dulu. Dulu. Na saboh keuluwarga, inong, lakoe, aneuk gohlom na. Trép meukawen ka gohlom na aneuk. Jadi, lalée bak mupake. Inong hai tem talo, agam hai tem talo. Agam woe keureuja teunak inong, inong pi preh lakoe woe teunak aju, mak kah, nek kah, ikeu lé lakoe yah kah. Pokok teumeunak-teumeunak, meu'en dot-dot, hana nyang gét. Lakoe peureulée pajoh bu magun keudroe, inong peureulée pajoh bu magun keudroe, nyang keu lagée nyan. Tapi hana ilakée cre lé inong bak lakoe, pakon? Karena meunyoe cre udeb, biasa brok that ureueng inong. Akhirnya ibu bapak bak saboh malam han ék iteun lé inong nyan. Nyan lakoe éh barôh, inong éh teumpat éh, meunyoe awai lakoe éh di teumpat éh, inong éh di barôh, bukan keu lagée nyan. Hai tem éh tok sapat. Akhé teuingat inong. Jra that kumeukawen u agam nyoe ka. Meunyoe kulakée cre, cre brok that lôn deuhi. Meunyoe tapreh maté, treb that mantong. Ah. Bah kuracon ya kan. Kujok racon. Nak bagah maté. Bagah kumeukawen lagée. Akhé singoh beungoh nyan kakak ibu, teubiet inong nyoe jak bak keudè peubloe racon. Keubeutulan na peubloe madu, na peubloe parfum, na peubloe racon inan. Bai kumbang tu. Salam. Nak racon, bang? Racon peue? Racon tikoh, racon geusong, racon peue? Racon ureueng. Masa keuneuk racon? Lakoe lôn. Maka peue ka racon? Eh, kutanggong lé. Apa na ka lakée cre? Brok that lôn deuh hindu. Meunyoe maté jih hindu, meucre lôn maté karena cre maté, hana brok that deuh. Awak that goe ka, makanya lagée nyan. Kheun lé ureueng po keudè, "Ya Allah, ya Tuhanku, bék keujeuet inong lôn lagée nyoe, bék keujeuet inong lôn lagée nyoe, ya Allah, meu'en racon lakoe." Racon-racon. Bék lagée nyan, tanyoe beugét. Macam tu ka jaweueb. Racon bang peubloe meuhan. Jeuet cit, bloe racon. Racon na dua macam. Peue kujok racon nyang uroe nyoe kajok uroe nyoe maté, peue kujok racon nyang uroe nyoe kajok sibuleuen barô maté. Kheun lé inong nyan, nyang uroe nyoe jok uroe nyoe maté. Hai kutanggong lé. Kheun watée nyan lé ureueng po keudè, jinaseuhat cit. Lagée nyoe. Deh, kalau uroe nyoe kajok uroe nyoe maté, bagah taidrop kali polisi, teupeue. Enteuk até icek, enteuk kon watée peunanjé, watée itamong peunanjé pisum, enteuk iteupeue. Bahwa kajok racon. Lheueh maté lakoe duek lam peunjara sama cit ngon hana. Meunyoe bak lôn, peundapat lôn leubeh gét kajok racon nyang uroe nyoe kajok buleuen ukeue maté. Jadi racon hana deuh lé jih ka maté. Oh, cit bang. Berarti banyak ju racon nyang uroe nyoe jok sibuleuen maté. Jadi saboh? 35 ribèe. Jok péng 15 ribèe, cok racon, beurangkat. Sigohlom beurangkat ikheun watée nyan lé ureueng po keudè. Nyoe lagée nyoe. Meunyoe kajok racon bak lakoe kah jinoe curiga i. Jadi kiban cit cara? Lôn jok watée kah 3 uroe, kah meugét ngon lakoe kah. Kah peutimang lakoe kah. Seolah-olah memang kah ka sadar walaupun kah banci keu lakoe kah. Kah niet mantong lakoe kah sebagai lakoe, bék sebagai ureueng laén ka jeuet na. Kah sebagai makmum, ijih sebagai imum. Makmum menuruti imamnya. Ka lakée meu'ah desya enteuk bak jih. Keumudian lheueh nyan ka beuôt bu jih. Keumudian ka peutimang jih. Lagée jeuet. Ka jeuet. Akhé jih ibu bapak woe u rumoh. Icok racon nyan, isöm lam breuh, lam umpang breuh. Ipeuduek lam umpang breuh, bék iteupeue. Akhé jih ibu bapak, sore harinya ketika suami pulang, lakoe tiep uroe sabe jok saleuem. Tapi hantom iseuôt lé inong. Tapi uroe nyoe imanoe awai boh beudak ipreh lakoe ilikot pintoe. Nyan duek. Duek igeutôk pintoe lakoe, "Assalamualaikum," kheun lé lakoe. "Waalaikumsalam," kheun lé inong. Até lakoe kamoe bah iblih nyoe kadang. Buka pintoe. Krek, buka pintoe. Isambot ju lé inong, "Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Bang peuampon desya lôn, Bang. Kadang nang ka nyoe silap lôn kukheun keu Bang, kuteunak Bang, abéh nek-nek Bang kuteunak kadang. Sabab kon peulaén Bang, nang ka nyoe memang emosi lôn Bang, lôn teupeue nyoe baru lôn teupeue bahwa inong nyoe makmum, lakoe nyan imum. I lakoe seutôt inong, seutôt lakoe, kon lakoe seutôt inong, Bang peumeu'ah desya lôn, Bang." Lakoe kon kaweue cit. "Ka peumeu'ah cit desya lôn, Dik. Meu'ah cit desya lôn. Nang ka nyoe kadang lôn woe keureuja lôn duek-duek kon kareuna banci lôn, kon kareuna leulah ku, kareuna hék lôn, ikah empot-empot kah beungéh-beungéh. Maka kadang-kadang lôn luapkan emosi nyoe di rumoh, ka peumeu'ah cit desya lôn. Desya na trok até lôn duek-duek kah. Hanyut mang." Ka, akhé jih bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Taala, kaget. Icok ie lé inong, ijok ie, kemudian icok tah lé inong, kemudian ipeuduek tah, kemudian lheueh nyan, ka pokoknya lagée biasa. Makan sama-sama, kemudian malam ka mulai éh tapat, meuyang-meuyang, beungoh singoh watée lakoe jak keureuja, peugah bak inong, "Dek, bang berangkat dulu ya." "Hmm," kheun lé inong. "Berangkatlah bang, setiap langkahmu selalu kusertai dengan doaku. Berangkat bang, berangkat bang, beuawai bang woe biôk, gét," ikheun. Lakoe pih ka sayang keu inong watée nyan. Watée woe seupôt ipuwoe bakso, woe ruti bakar. Ka, kemudian uroe keu lhée beurangkat lakoe, ipuwoe watée nyan peue nan jih, saté. Pokok jih ka mangat, ka timang. Bak uroe nyang keupeuet, kakak ibu dan tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Taala, barulah seorang istri mengeluarkan kembali racunnya. Ha, tu keuneuk ijok ie beungoh bak lakoe, iboh ju lam racun. Iboh ju lam ie nyan racun. Punah kamoe nyoe. Maté kamoe. Habéh, icawoe. Kemudian tersenyum lagi. "Bang, jieb ie lé bang sigohlom beurangkat." Gét, lakoe hana curiga. Ijieb ie. Bismillahirrahmanirrahim. Buek, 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 iji. Ya, até inong watée nyan habéh kah. Maté kah. Sibuleuen teuk kutanggong lheueh nyan bebas lôn. Ka jeuet. Dijieb ie, jipeuduek ie geulah lakoe, kemudian beurangkat lakoe keureuja. Useupôt nyang lagée nyan cit awai woe lakoe cok inong jak meu'en-meu'en. Kemudian lheueh nyan teungoh beungoh beurangkat keureuja. Ka mulai lagée biasa. Akhirnya ibu bapak 15 uroe lheueh ijok racun, tinggai 15 uroe teuk maté. Malam nyan meupikiran inong. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lagée nyoe akai lakoe lôn hana kuteumé, lé agam laén lagée nyoe lagak akai. 15 uroe teuk maté, pat kumita gantoe, ya Allah. Meunyeusai that lôn, ya Allah. Pakri cara nyoe bék jadeh maté. Akhé jih bapak beungoh singoh nyan, leupah lakoe keureuja beurangkat inong nyoe bak keudè racun. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam, Bang." "Racun nyang teujok nyan na ubat, Bang." "Ubat peue?" "Bék jadeh maté na." "Maka dikajok." "15 uroe, Bang, 16 uroe nyoe, 14 uroe teuk, Bang." "Pakon han lé kah? Bék lé maté." "Ka gét that akai lakoe lôn, Bang, rasa hana kuteumé lé agam nyang lagée akai lakoe lôn, Bang, gét that akai. Ban jok ubat peunawar padit yum-yum deh, pokok lôn bayeue uroe nyoe. Lakée meuáh deh, hana peunawar jih racun nyang kajok uroe nyan." Manunong hang itu. Ane beureudulang. Imoe inong. Tai dan dot macam tu. Teungoh imoe-moe bak keudè gob, iké meurumpok keudè. Lé kupeugah bak gawat nyan, kunasihat na ka deungoe, batak kah, tungang kah, keuneuk maté kah, moe inong. Meunyeusai that lôn, Bang, meunyeusai that lôn, Bang. Akhé jih ikheun lé ureueng po keudè. Bék kamoe lé kayém ju. Nyang kujok bak gawat nyan kon racun, madu jampu ngon ie. Na teumaté jih ureueng po keudè. Carông jih kira ureueng po keudè. Meubeungéh di inong, kadang-kadang ipeungeut jih. Inong jih carông. Bang peungeut lom. Untông kupeungeut, nyang kupeungeut pungo kah hana keuneuk. Woe balek, nyoe pat péng kah balek. 35 ribèe. Woe balek. Meunjok nyoe bang. Han lôn, cok péng kah. Akhé jih woe, akhé jih gét. Ipeugah keu lé ureueng po keudè. Sebenarnya penyakit suamimu itu racunnya adalah kamu. Inong nyoe nyang jeuet keu racun. 80% ureueng agam nyoe kakak item saba ngon inong, 80%. Lakoe lôn kusaba, lôn tuku hana saba jih, berarti roh 20%. Kamoe agam, kamoe treun Nabi Adam teubiet dari dalam syeuruga karena Siti Hawa. Kami berjuang pagi kamoe jak beungoh seupôt kamoe woe, malam kamoe teumike, na kamoe lakée leubeh bak awak nyoe? Han! Cuman satu yang kami minta kepada kalian para istri-istri kami. Satu. Apa? Hargai perjuangan kami. Itu aja. Ndak lebih. Untuk peuseunang até kamoe hana pakai modal awak nyoe, kakak. Hana pakai péng. Pakai jih peutron ego biôh. Cara jih kiban teungku, meunan woe lakoe, jok ie saboh. Bang, jieb ie lé bang, hék that bang, jieb ie. Nyan na tuho kamoe mé seunang até kamoe. Lôn sibuk that bak dapu kiban teungku, yue bak aneuk. Neuk, kajok ie bak ayah saboh, nyan ileuen ayah, likot ayah, kajok ie bak ayah saboh. Hék that ayah ka keureuja. Nyang kamoe deungoe nyan, na tuho kamoe mé até kamoe. Meulawan-lawan kamoe ikeue nyan. Seunang até kamoe. Cuman itu yang kami butuhkan. Kami tak perlu uang kalian. Kami tak perlu motor kalian. Kami tak perlu kalian belikan mobil untuk kami. Meunyoe na jeuet cit. Kong nyan peureulée kamoe, boh yum mantong hék kamoe ka jeuet. Nyan dah, peutron ego biu. Dah. Kemudian nyang keulhée kakak ibu lôn tuan ban bandum, 15 minét teuk, awak nyoe duek 15 minét teuk. Ha. Nyang keulhée ibu bapak, soe nyang keuneuk tamong syeuruga, soe tanda ureuëng tamong syeuruga singoh di akhirat, kalon bak sidroe inong, nyoe agak brat biu, boh agak brat biu, tapi hana peue-peue lôn sampaikan ju. Sidroe inong nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe. Nyan ban. Tapi walaupun han tatem ka habéh cit jeulamé tanyoe. Habéh cok. Tapi hana masalah ha. Nyoe ju. Biasa jih kon nyang ban-ban meukawen nyoe, kamoe nyang ban-ban meukawen nyoe kon hana ureuëng chik kadang teuk modal kamoe keureuja hana. Inoe kon kamoe butuh partisipasi seorang istri kepada kami. Bantu, awak nyoe hana péng, tapi na péng jeulamé jok ju keu lakoe tanyoe meunyoe item. Bang, bang keureuja bang, lôn peureulée modal dek, padit peureulée modal 10 juta, bang cok meuh lôn bang peubloe. Peubloe. Bang peue kubayeue singoh bang, bèk bang pike kubayeue, lôn hadiah keu bang, lôn seudeukah keu bang. Nyoe meuh lôn meuh bang, péng lôn péng bang, péng bang péng lôn. Nyan jinoe. Meunyoe ka tuha han item lé. Péng bang péng lôn, péng lôn, péng lôn lagée nyan. Nyang meunyoe ka tuha. Inong nyoe jaweueb kalon bang, bèk péng jih, péng tanyoe tapeuduek bak jih tacok mutang ah. Mutang, makiban tapeugah. Kon awak nyoe tong lôn lagée nyan jih. Hana naseb tanyoe. Nah, péng jih tadi na mutang pih jih. Nga bayeue keu nyoe. Péng-péng tanyoe. Péng na masalah sikali lagée nyan, inong lagée nyoe ingat jih. Dah teurimong dong. Teurimong dong. Sebab hana peutasöm, kau ulang-ulang sampaikan, hana peutasöm péng bak inong. Hana peusöm. Lam baterai Honda tasöm iteumé. Sebab lakoe le kakak nyoe minta maaf, minta maaf, minta maaf, bang. Kadang lakoe-lakoe ha itu le isöm péng bak inong. Kon di rumoh itu, yuk tutup baterai itu. Kadang-kadang lam bonet Honda itu. Kadang-kadang lam topeng Honda itu. Lam dompet hana peutasöm. Teupuli ya. Nyoe lam dompet tasöm, na cak ubit taculok lom, tasöm ubit taculok lom, taculok. Toto ngon nuraka tujoh tapeuduek. Itu bi péng ngon nyoe inong. Hana doa söm péng tanyoe ngon inong. Tapi meunyoe inong söm péng, bèk tanyoe iblih hana itupat. Nyan teuh ma leubeh awak nyoe. Memang luar biasa kalian. Makanya bendahara yang paling cerdik, bendahara yang paling pintar Allah berikan kepada kita itulah istri kita sendiri. Meunyoe bak inong hana peucaya lé péng, hana pat tamita lé ureuëng nyang paleng carông simpan péng lam donya seulaén inong tanyoe. Hana keunan nunggu inong lôn, nunggu bée kujok, bée habéh, bée kujok, bée habéh, COD si aat u rumoh geubu. Nyan berarti inong tanyoe. Inong gob ha. Inong ai pike di péng i, siribèe muyum bak inong jotes. Siribèe muyum. Bak 10 ribèe, i tanyoe kan 10 ribèe meunyoe teungoh na péng 100, 10 ribèe hana yum. Meunyoe teungoh na péng 1 juta, 100 ribèe hana yum. Cit ka lagèe nyan nyoe. Bayeue ju itu nyoe, bayeue itu jih, bayeue itu nyoe, bayeue itu jih. Ka tinggai péng 15 ribèe, inong keudéh, ah, na rukok dah. Inong han. 100 ribèe tajok beulanja, walaupun nyan abéh, tapi diusaha bèk abéh jok beulanja. Cara imita, inong itu ada, maka meunyoe di bidang beulanja jok bak inong, di bidang simpan péng jok bak inong. Peucaya jok bak inong. Ibu-ibu, ketika kami percaya kepada kalian, jangan kalian khianati kepercayaan kami. Jaga beugèt. Ha? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita ke persoalan dasar yang keupeuet, nyoe yang paling penting bagi geutanyoe agam abang. Yang paling penting. Nyang keupeuet nyoe takeuneuk kalon asoe syeuruga singoh di akhirat, tengoklah kepada seorang anak yang mendapati keridhaan kedua orang tuanya. Ibu, di ketika awak nyoe meukawen, akad nikah ayah awak nyoe ngon kamoe. Ya, qabiltu nikahaha bi mahrin al-mazkur halal. Lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé 10 manyam meuh tunai. Saksi sah. Berpindah surga kalian dari keridhaan orang tua kepada keridhaan seorang suami. Dari tapak seorang ibu berpindah ke bawah telapak kaki seorang suami. Tapi bagi tanyoe agam abang, ingat beugét. Siribèe goe taakad nikah, kadang hana paih-paih tamita inong ka siribèe droe. Siribèe goe taakad nikah, tak akan pernah berpindah pintu surga kita dari tapak kaki ibu kepada ibu yang lain. Tak akan pernah. Sijingkai han meugeusé. Maka inong siribèe tateumé gantoe. Kalau mak, sijuta tagantoe tetap han sama ngon mak kandung kita sendiri. Ingat beugét. Maka ikon bèk sampai tapeutimang mak tuwoe tanyoe keu inong. Bèk sampai tapeutimang inong tuwoe tanyoe keu mak. Nyoe abang-abang lôn nyang dari Aceh Selatan inong meukawen. Na nyang dari Labuhan Haji, na nyang dari Meulaboh, na nyang dari Nagan Raya, na nyang dari, hoi, Pidie Jaya, Pidie, kemudian Bireuen, na nyang dari Lhokseumawe, dari Aceh Utara, dari pokok jih trok Aceh Timu, Langsa lain sebagainya. Ingat abang, bila orang tua kalian masih ada, tengok orang tua kalian, jenguk orang tua kalian. Hana peue tapeulalé that. Yub tapak gaki mak tanyoe syeuruga tanyoe, bang. Meunyoe paké inong lôn ngon mak lôn, toh kupiléh, Teungku. Peue kupiléh mak lôn, kutaleuek inong lôn. Meuhai. Dapat-dapat lé jeulamé jinoe. Jadi kiban jih kupiléh inong, kutinggai mak, bèk, hana pat tamita gantoe. Jadi toh cit kupiléh, Teungku, bèk piléh. Kiban cit peuaman. Meunyoe mak meupaké ngon inong, peuaman dong teungoh. Peuaman. Saboh sisi tanyoe peureulèe keu mak nyang tukang peulahé tanyoe, di sisi laén tanyoe peureulèe keu inong nyang di mana dia selalu membesarkan dan menjaga anak-anak kita. Jaga beugét. Peutimang. Bukankah kita laki-laki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki pembimbing, pemimpin bagi perempuan? Kan begitu. Bimbing, cara, mita, pokok beuaman awaknyan. Kemudian yang kedua, nyoe ingat beugét abang. Adék nyang ka lheueh meukawen abang, meunyoe na raseuki tanyoe kadang singoh tawoe gampông atau inoe gampông tanyoe, ingat beugét. Bèk tapeudong rumoh tanyoe di sampéng rumoh mak tanyoe. Nyoe jaga beugét. Sebenarnya ini tak layak lôn sampaikan, tapi musti lôn peutrôh. Tanyoe nyang agam bèk tapeudong rumoh tanyoe di sampéng rumoh mak tanyoe. Pakon? 80% ureueng inong han jeuet toe ngon tuan inong. Han jeuet toe, teutap meupaké. Kon salah tuan, kon salah inong tanyoe, tapi peue cit wab salah paham. Nyoe rumoh mak tanyoe, nyoe rumoh tanyoe. Dah. Saboh masa kadang nyang meu'en aneuk tanyoe rumoh mak tanyoe. Alèh ipeubeukah piréng meudua boh. Idot lé mak tanyoe, wajar idot lé mak tanyoe untuk ipeurunoe aneuk tanyoe bak ipeubeukah piréng rumoh gob. Cuma kadang silap cara kheun. Ka peubeukah lam. Oh, ni. Cabak dak kah, lagèe mak kah. Nang keu silap yue. Aneuk tanyoe iwoe-iwoe rumoh tanyoe. Tanyoe hana rumoh, keureuja. Imoe aneuk tanyoe meungadu bak mak, bak inong tanyoe. Pakon kamoe? Dot lé nèk. Di? Pakon idot? Beukah piréng. Oh, keu ka peugah-peugah, oh, keu idot. Peugah lôn cabak, mak. Peugah cabak lagèe mak, mak cabak, mak. Inong tanyoe ban geudeungoe, ban ideungoe nyan iék spending mirah muka. Hana jak dot mak tanyoe lé inong tanyoe, peue cit ipreh tanyoe woe. Kadang meumuka gohlom tarah iseuôt ikheun lé inong tanyoe. Peugah mak macam-macam dak, bèk teuga-teuga dak peugah-peugah bah. Jam tu gajah guda. Kon lagèe nyan, itanyoe kan teupeue sapeue. Pakon tu? Bubui peugah lé mak, peugah lôn cabak aku, pajan kuat cok mak, pajan kuat pèh-pèh meja mak, pajan kuat peubeukah piréng mak di rumoh, pajan peugah cabak. Itanyoe cit nyang hana mangat até. Atau boleh jadi, tanyoe na péng kadang meubiu eunteuk, tanyoe péng 500 ribèe tajok bak inong, tanyoe takalon inong hana gantoe-gantoe bajèe. Nyoe pat péng 500 ribèe atau tajok péng 1 juta, dek, nyoe pat péng 1 juta ka bloe bajèe meusiôn. Padahai bajèe-bajèe sot-sot tapi sabé gajak-gajak bak acara. Acara bak lé, acara khanduri sabé nyan, acara bak undangan bajèe-bajèe nyan sot-sot. Lôn keumeumita uroe malam keu kah nyoe péng 1 juta. Keumudian ka mita bajèe, tayue mita bajèe yum 1 juta siôn. Kon lagèe nyan, tapike inong tanyoe lagèe nyan. Kira inong tanyoe hemat. Cok péng 1 juta kon bajèe yum 1 juta mita. Itamong bak serba 35. Man 1 juta kon 30 ôn. Ngon guni ipuwoe bajée. Bajée daster nyoe siôn, nyoe siôn, nyoe siôn, nyoe ipiléh warna macam-macam, warna ungu, warna coklat, warna abu-abu, kemudian warna pink, merah hati, kemudian maron, pokoknya le pih piléh. Meutamon daster. Karena bajée nyan péng tanyoe jok, inong keuneuk ipeuseunang até tanyoe, meuipakék tiep uroe, ituka-tuka. Beungoh isok warna pink, cok uroe isok warna ijo, kemudian seupôt leuluhô isok warna apa nai, warna abu-abu, kemudian mak tanyoe nyang toe dah kai kalon. Mak tanyoe kon kalon bak bajée nyan teuingat dikeue tanyoe aneuk. Ék that aneuk lôn keureuja di inan nyan lé inong. Siat-at igantoe bajée royal that. Hana iteupeue lé mak nyoe lé limong siôn. Nyoe pih jeuet keu buet. Eunteuk kadang eunteuk dari haba keu haba, haba keu haba, trok bak inong jeuet keu beungéh cit. Maka oleh karena demikian abang, bék toe ngon rumoh mak, tapeugah. Jangan juga terlalu jauh. Jangan terlalu dekat, jangan terlalu, jaga jarak. Meunyoe inoe rumoh mak tanyoe, peugét rumoh i Batoh. Man Batoh keunoe dak habéh-habéh minyeuk Honda, kok ék tawong ngon tapak. Walaupun trok keunoe ka ijo aneuk mata tanyoe. Beujeuet ék tawong tapak, seugri sakét mak jeuet dak kalon. Kemudian adék, nyang ingat deh. Meunyoe tanyoe ka lheueh meukawen, bék sabé puwoe inong u rumoh mak. Bék tiep uroe, bék dua uroe sigoe puwoe. Beujareueng puwoe. Keupeue Teungku? Agar ada cerita enaknya nanti. Bak nyoe, meunyoe pepatah ureuëng tuha tanyoe kheun, sabé tajak ilung situk, sigoe-goe taduek ilung tika nyoe mat. Bék hawa rujak pi rumoh mak puwoe inong, hawa nyan pi rumoh mak, hawa bak u muda pi rumoh mak. Lam puasa lagée nyan cit bék tiep uroe meubuka rumoh mak tanyoe. Bék trok watée meubuka ka meucogok keu inong tanyoe pintoe nyan. Bék. Treb-treb sigoe puwoe. Meunyoe tanyoe sabé tawoe, inong bék sabé puwoe. Sabab meunyoe sigoe-goe tapuwoe inong tanyoe, mulia inong tanyoe. Ujoe kalon nyoe hana patéh. Meunan tapeutrôn Honda, ikheun lé mak tanyoe bak adik, "Soe, soe, soe, soe trok?" "Rumoh abang, mak, kak nyoe trok." "Ka lheueh tika, ka lheueh tika, ka pinah, nyan ka pinah, ka pinah, ka pinah, u likot ka pinah, ha. Nyan bajée-bajée ka pinah keudeh. Ka sampoe uroe biôh ka lheueh tika." Nyan nyoe sigoe-goe trok.